warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Hadirin hadirat, riolo tenripatterru'na iyewe pengajiatta, iyarega na ceramah subutta, untuk lebih abbarakka'na bacata, pada laoni mai lebbi riolo mabbaca surah Al-Fatihah, iya engkae diperuntukkan appalanna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lao ri duae pajajiatta pada idi maneng, lao ri singinna guru-guru iya engkae pura pagguruki nennia didikki, makkutoparo paimeng lao ri singinna ulama-ulama, ustaz-ustaz yang ada di kampung kita ini yang mendahului kita, terlebih yang telah berjasa di masjid kita, imam-imam yang telah mendahului kita dari Masjid Besar Al-Multazam Segeri ini, dan kepada ulama-ulama yang kita kenal maupun yang tidak kenal di mana pun mereka berada. Ila hadhihin niyah wa kullu niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih. Alhamdulillah. Nato pada rewe sikki paimeng mappoji tenrigangka lao ri asese arajanna Puangnge. Puang iya engkae marengngi afangnginringeng, pammase, nikmat yang tiada tara, sehingga pada subuh hari ini pada engka sikki paimeng pura pasalennerengngi pakkasiwiatta. Pakkasiwiang iya engkae mancaji kewajibang ri idi sebagai to mateppe, sebagai umma selleng, engkae pabbuttiwi teppe'na, mappigau sere egana passuroang, mannini pole sere egana pappesangka. Na deha gaga akkatta laing, barekkuammengngi engkaki nawereng Puangnge pammase maraja. Tuo ri lebo'na iye tanae, makkutoparo matti insyaallah ri esso ri munrinna Puangnge, iya de'e gaga paggangkanna. Salawa nennia pappassalama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi de'e nawedding yallupai. Di situngke-tungke melo'ta mabbicara, di situngke-tungke engkata maddeppu-deppungeng, barekkuammengngi engkaki puada salawa, namoni ciceng ri lalenna addeppu-deppungetta. Hadirin, hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Engka sikka tettong riolo alebbirta maneng mancaji passulle. Lao pole ri alena ustazta yang tadi malam membawakan berkah ceramah kepada kita semua. Beliau sudah minta izin kepada pengurus masjid bahwa tidak sempat mengisi subuh. Alhamdulillah, sebagai tanggung jawab kembali kepada seksi ibadah, kami akan melanjutkan ceramah subuh ini. yang mana lise'na ceramah subutta iye wenniewe, iye subuewe, yang akan berkaitan dengan engkae mancaji rencana program kegiatan kita di Masjid Besar Al-Multazam Segeri sebagai jamaah ya engkae tuli mappaddeppe ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana yang kita programkan tahun lalu, dan insya Allah tahun ini pun kita akan laksanakan, iyanaritu engkake liseri di akhir-akhir Ramadan, khususnya 10 hari terakhir Ramadan, dan lebih terkhusus lagi di malam-malam yang ganjil di bulan suci, di akhir bulan suci Ramadan ini. Tahun lalu, alhamdulillah, kita laksanakan. Aga yang ipigau tanriolo di setiap malam ganjil, kita melakukan salat tasbih. Insya Allah, karena sebentar malam adalah malam yang ke-23, sebenarnya sudah ada yang lewat malam 21. Tapi apa boleh buat, saya belum sempat di malam 21. Insya Allah, kita mulai sebentar malam, malam 23, 25, 27, dan 29, insya Allah. Kita akan selalu programkan salat tasbih. Salat tasbih ini adalah salah satu macam daripada sempajang penni. Arrupa-rupanna iyaro iyasengnge sempajang penni yang disebut dengan qiyamul lail. Iyatu ritella'e qiyamul lail, mendirikan malam-malam dengan salat, taniami riaseng salat tahajud. Nekaiya itella'e sempajang penni, singinna sempajang sunna'e ya engkae ripapole ri munri purata massempajang Isa. Termasuk maneng iyatu sempajang penni. Pakkulingi, singinna iyatu sempajang sunna ripapolewe ri munri purata massempajang parellu Isa, termasuk manengngi sempajang penni. Jadi termasuk to tu sempajang penni sunna rawatibna Isae. Nasaba termasuk toi sempajang sunna ri munri purana massempajang parellu Isa. Ya, iyanatu namalebbi ripigau sempajang sunna'na Isae patanrakang. Pura naterangkan anre gurutta subuh labe'e. Bagaimana alebbirenna iyaro riala patanrakang ri munri purata massempajang Isa dalam bulan suci Ramadan, di luar bulan suci Ramadan. Ya, mudah-mudahan idi'e engkani makkugengkeng pigau'i paddissengeng-paddissengeng iya engkaena pura labe' di dacculitta nattama ri lalenna atitta. Engkani pannennungeng iyaro. Bapak Ibu hadirin hadirat, salah satu keistimewaan mappigau paddissengeng, makkedai Nabitta, "Man amila ma alima, allamahullahu ma lam ya'lam." Man amila, nigi-nigi tau mammalakengngi, ma alima, aga naisseng. Ya, nigi-nigi tau mammalakengngi, ma alima, aga naisseng. Aga naseng Nabitta, "Allamahullahu ma lam ya'lam." Ipagguruangngi tu pole ri Puang Allah Ta'ala langsung anu de'eppa naissengngi. Nigi-nigi mammalakengngi iya engkaena naisseng, issenni makkeda, "Oh, malebbi sempajang sunna patanrakang ri munrinna Isa." Nasaba appalanna pappada nakko massempajangngi di malam Lailatul Qadri, Padahal di selainna uleng Ramalang tidak ada Lailatul Qadri. Nekia nigi-nigi massumpajang sunna patanrakang ri munrinna Isa, lolongeng itu appala sikuru igana. Mancaji paddissengenni ro idi, yang malakenni matteru, yang malakenni. Ya. Insya Allah, allamahullahu ma lam ya'lam. Engka tu matu sewwa wettu napagguruki Puang Allah Ta'ala anu de'e taissengi. Di sinilah sebenarnya kuncinya. Kenapa banyak orang iyaro panrita-panritata? Kenapa mengetahui semua isi daripada kitab-kitab? Kenapa banyak hadis-hadis dia tahu? Nakko macceramai panritata kue yonrongnge, sepertinya semua ilmu fikih dia paham. Apakah kita yakin makkada singinna ro kitta-kitta yang berjilid-jilid itu, yang kitab-kitab mazhab yang sekian banyaknya itu, apakah kita yakin makkada pura maneng nabaca? Apakah punya waktu untuk membaca semua kitab itu? Ada namanya Kutubut Tis'ah. Asera kitta, tasseddie kitta, ya, Imam Bukhari takkasera jili, tassatu jili 600 halaman. Nakko asera jili berarti 9 kali 600. Nappa seddi. Bagaimana Muslim? Berapa jilid? Satu jilid sampai 700 halaman. Siapa yang bisa membaca semua itu? Aga engka ga wettunna nabaca maneng iyaro sekian puluh tahun umpamanya di pesantren, nabaca maneng motto iyaro. Nah, waktu kita sama, satu kali 24 jam sama. Pasti engka wettunna manre, pasti engka wettunna matinro, pasti engka wettunna istirahat. Tidak mungkin membaca semua. Tapi ternyata magi nisseng maneng lise'na kittae. Oh, ternyata ini kuncinya. Iye kuncina. Man amila ma alima, allamahullahu ma lam ya'lam. Nigi-nigi ammalakengngi iya engkae naisseng, engka tu matu sewwa wettu napagguruki Puang Allah Ta'ala anu de'e taissengngi. Itulah yang diistilahkan dengan ilmu ladunni. Yang engkae tuli narampengekki ustazta yang membawakan pengajian tasawuf. Nammalakengngi agi-agi naisseng. Cedde risseng, setiap bulan Ramadan kita engka paddissengngi, yammalakengngi. Insya Allah napabbarakkayangngi tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah sebabnya sehingga di masjid kita selalu programkan. Ada program-program secara pribadi kita, ya, ada program-program secara jamaiyah, secara berjamaah, ya, pada-padana ye ipigau e, ya elo e dipigau di situngke-tungke malam-malam ganjil dari akhir-akhir Ramadan. Sempajang tasebbe, ya, termasuk toi sempajang qiyamul lail, mendirikan, menghidupkan malam-malam, ya, di setiap malam dengan salat. Hadirin hadirat, aga pallebbirenna sempajang tasebbe? Kenapa kita pilih sempajang tasbih sebagai ise daripada malam-malam ganjil kita di bulan Ramadan ini? Ternyata engka rahasiana. Nakko sempajang tahajud mabiasani. Ya, mungkin di antara kita, alhamdulillah, engka napannennungengngi sempajang tahajudna, insya Allah. Ya, sempajang duha, insya Allah, mannennungeng toni di seseta. Tinggal salat tasbih. Aga pallebbirenna sempajang tasebbe? Inilah saya bawa satu kitab. Ya, saya bawa satu kitab untuk menjelaskan kepada kita makkada agaro pallebbireng nappunnai sempajang tasebbe, sehingga kita memilih salat tasbih sebagai ise'na pallellunna pammasena Puangnge di malam-malam ganjil di bulan Ramadan ini. Nasengnge naistilahkan anre gurutta makkada paddengenna Lailatul Qadri. Kita pake memburu kemuliaan Lailatul Qadri itu dengan salat tasbih. Aga alebbirenna? Makkedai penjelasanna koe laleng kitta'e yang khusus menjelaskan salatut tasbih. An Ikrimata an Ibni Abbas qal. Haddise iye dari Ikrimah, pole di Ibnu Abbas. Qala, makkedai, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, purai narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lil Abbas, lao ri pangulutta Ibnu Abbas. Iyaro Ibnu Abbas, Ibnu Abdul Muttalib, ana uranena Abdul Muttalib. Nakko makkuitu pale, ana urane toi Abdul Muttalib, berarti ammurena Nabitta iye. Nasaba menurut dalam sejarah yang sering kita dengarkan kalau bulan Maulid, Nabitta puanai pole Abdullah. Abdullah ipuanai ko Abdul Muttalib, iya to puanai Ibnu Abbas. Berarti iya Ibnu Abbas ammurena Nabitta. Makkedai, "Ya Abbas, ya amma." Nabitta makkeda lao ri pangulutta Ibnu Abbas, "Ya Abbas, ya amma." E Ibnu Abbas, e amure. Engka muttona nateppue. "Ya amma, e amure." "Ala u'tiyaka, ala amnahuka, ala ahbuka, ala af'alu bika asyra hisalin." E amure, de'ga tamaelo wareng sewa-sewa? De'ga tamaelo wareng pammase maraja? De'ga tamaelo wareng hadiah? Wah. Takkabennye Ibnu Abbas mengkalingai anurena mappuada mappakkoro. "Ala af'alu bika asyra hisalin." Ko maelokko wareng sewa-sewa pammase, welok tokko wareng hadiah, engkako mappigau 10 sewa-sewa. "Idza anta fa'alta dzalika." E Ibnu Abbas, amure, "Idza anta fa'alta dzalika." Nakko engkako pigau'i iyaro gau'e, "Ghafarallahu laka dzambaka." Naddampengengngi Puang Allah Ta'ala dosamu. "Awwalahu wa akhirahu." Naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosamu, naseng Nabitta, awalnya dan akhirnya. Dosa yang awal dan dosa yang akhir. "Wa qadimahu wa hadithahu." Dosa yang lama, dosa yang baru. Gello'na ye, nakko engkako naseng Ibnu Abbas pigau'i iyaro gau'e, naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosamu yang pertama dengan yang terakhir. Dosamu yang lama, dosamu yang baru. "Wa khat'ahu wa amdahu." Dosamu yang engkau sengaja dan dosamu yang tidak sengaja. Dosa muattungka, iyarega dosa de' muattungka. Samanna sedding onronna maneng idi rupa tauwe iyae. Samanna sedding engka maneng idi dipigau'i. Puraki makkabbu dosa iyattungka, biasa toki makkabbu dosa de' iyattungka. Na ternyata engka naseng Nabitta napuadangngi amurena, nakko mupigau'i iyaro mulolongeng itu. "Wa sagirahu wa kabirahu." Dosa baiccu, dosa battoa. Tertarik Ibnu Abbas. "Wa sirrahu wa alaniyatahu." Dosa mannessae nennia dosa mallinrungnge. Ya, yang sir dan alania, yang nampak tidak nampak, mannessa, de'na mannessa, mallinrung. sirrahu wa alaniyatahu. Asyru khisalin. 10 sewwa-sewwa. Aga naseng iyae engka ko pigau'i, natalolongeng iyaro labe'e. An tusalliya arba'a raka'atin. Nah, engka ko massempajang patanrakang. Nah, patanrakang. Bagaimana teknisnya yang empat rakaat ini? Nasaba engka haddese-haddese laingnge jelaskangngi. Langsungmi nateppu makkeda arba'a raka'atin. Ya. De' nateppui carana. Magi na de' nateppui Nabitta carana? Nasaba engka di penjelasan yang lain. Makkada, iyatu sempajang sunna'e, nakko ripigau'i di wennie, di malam hari, sempajang sunna, namaelo ripigau di malam hari, maka itu rumusnya masna masna. Aga diaseng masna masna? Dua dua. Pura sikki duanrakang, mabbere selleng sikki. Pura sikki duanrakang, mabbere selleng sikki. Iyaseng masna masna. Iyanatu passabareng sempajang tarawih, berapa rakaat pun diambil, 8, 20, 36, semuanya dua, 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 dua. Masna, masna. Magi? Nasaba sempajang sunna ripigau di wenniewe. Sehingga ini, salat sunnat tasbih ini, nakko maeloi ripigau di malam hari, maka kita juga lakukan empat rakaat, dua salam. Karena dieloi ripigau di malam hari. Nah, salat sunat yang dilakukan di siang hari yang lebih daripada dua rakaat boleh dilakukan, ya, ini boleh dilakukan empat rakaat satu salam. Boleh dilakukan. Bettuanna boleh dilakukan, eloki dua boleh, eloki empat langsung boleh. Kalau salat sunat dilakukan di siang hari. Iyanatu passabareng na engka najelaskan anre gurutta Subul Labe'e, sempajang sunna'na loroe. Nakko maeloi riala patanrakang, weddingngi gaukenna. Patanrakang elo iala sempajang sunna'na loroe, eppa riolona, eppa ri munrinna. Ya, sebelum jelaskan ini, eppa riolona, eppa ri munrinna, wedding itu ripigau. Pertama, eppa eye satu salam, dua tahiyya, pada siseng indo'na. Aga indo'na? Sempajang loro. Wedding itu ripigau sempajang sunna'na loroe patanrakang riolona, dua tahiyya, satu bere selleng. Tidak ada bedanya kita lihat sempajang loro. Sehingga nakko engka tau mappigau bangsana iyaro, jangan langsung diponis makkeda, "He, ja yolo massempajang, de'pa rikamai." Oh, sempajang sunna mutto napigau. Kita tidak tahu niatnya. Usalli sunnata zuhri arba rakaatin. Ya, qabliyatan. Kalau kita bahasa Arab, wakkatta massempajang sunna loro patanrakang riolona loro. Patanrakang, sempajanni. Pura duanrakang tahiyat pertama. Nappa menre rakaat ketiga, rakaat keempat, pura mattahiyat, mabbere selleng, selesai. Empat rakaat. Boleh juga empat rakaat, satu salam. Geso empat, satu, dua, de' naleppang, langsung tiga, langsung empat, pura pi eppae, mattahiyat, mabbere selleng. Bisa juga. Bisa juga dua-dua. Dua mabbere selleng, dua mabbere selleng. Bisa. Kenapa salat sunat dilakukan di siang hari? Bisa empat rakaat satu salam. Nasaba iyae sempajang tasbih mau dilakukan di malam hari, maka insya Allah kita lakukan dua-dua. Ya, dua-dua. Nah, an tusalliya arba'a raka'atin. Salat empat rakaat. Taqra'u fi kulli raka'atin. Engkako mabbaca di situngke-tungke rakaatna. Ya, teknisna na iyae. Engkako mabbaca di situngke-tungke rakaatna. Bi Fatihatil kitabi wa suratin. Engkako mabbaca di tungke-tungke rakaatna bi Fatihatil kitab. Iyaro Fatihatil kitab nama lain daripada Al-Fatihah. Nama lain daripada Al-Fatihah, selain daripada Fatihatul Kitab, Ummul Kitab. Sehingga engka to tu makkeda, rakaatin bi Ummil Kitab. Ya, Fatihah toma iyaro. Ya. Atau bi Fatihatis suwari, pembuka surah, wedding toma iyaro. Iya. Wa suratin, nennia surah, pangeppu. Di sini tidak dijelaskan aga pangeppu'na. Menunjukkan bahwa kita bebas memilih aga pangeppu elo riala. Pangeppu aga, malampe'e wedding, maponco'e wedding. Terserah, karena tidak disebutkan di sini apa yang mau dibaca. Hanya mengatakan, "Wa suratin," nennia bacako surah, bacako pangeppu. Nah, selanjutnya, "Fa idza faragta minal qiraati fi awwali rakaatin." Nakko purano mabbaca fi awwali rakaatin, di awal rakaat, di rakaat pertama, purano mabbaca Fatihah, pura tono mabbaca pangeppu. Tentu iyaewe tidak mengabaikan bacaan-bacaan yang lain. Contohnya doa iftitah. Ya, jangan sampai makkeda, "Ih, de' makapang ibaca doa iftitah, nasaba de' narampe koro kitta'e." Nah, tentu ini sunna-sunna'na sempajang tetap berlaku. Ya, tetap berlaku. Allahu Akbar, purani mannia. Bacani doa iftitah, nappa baca Fatihah, nappa baca pangeppu. Iya. Nakko purani naseng mabbaca surah di rakaat pertama, purani baca pangeppu, faqul wa anta qaimun. Bacai sementara berdiri. Berarti sebelum ruku ini. Sebelum ruku. Faqul wa anta qaimun. Bacai sementara kamu berdiri. Apa dibaca? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Insya Allah, saya yakin dan percaya, ya pala manenni ya. Nasaba pada-pada sisetto bacana yaitu nakko antara takbir, bainal takbir, riottutta massempajang Idul Fitri maupun Idul Adha. Ya, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Baca naseng yaro sementara berdiri sebelum ruku. Siaga egana? Ya, jadi teparakai rekenna. Siaga egana? Khamsa asyarata marratan. 15 kali. Jadi baca pangeppu, pura baca pangeppu, bacani ero. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. 15 kali. Bikka 15. Tsumma tarka'u. Nappaki roko. Ya. Tsumma tarka'u. Fataqul, bacasi. Ya, bacasi. Wa anta raki'un asyran. Bacasi sementara engkau ruku. Berarti passellena nakko makkedaki, "Subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi, subhana rabbil azim." Bagi salat-salat yang lain, selle iyaro. Iyaro bacana passellena, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Siaga? Asyran. 10. Jadi memang membutuhkan konsentrasi. Butuh konsentrasi, butuh kekhusyukan. Ya. Tsumma tarfa'u ra'saka. Kemudian engkau angkat kepalamu. Ya. Apa itu angkat kepalamu? I'tidal. Sami'allahu liman hamida. Tsumma tarfa'u ra'saka minar ruku'i. Engkau angkat kepalamu dari ruku. Ya, i'tidal. Fataquluha asyran. Mubaca siaro bikka 10. Sami'allahu liman hamida. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Asyaran, 10 kali. Tsumma tahwi sajidan, kemudian engkau sujud, fataqulu wa anta sajidun asyran, engkau sujud dan membaca lagi sebanyak 10 kali. Iya, baca si wettutta sujud 10 kali. Iya. Tsumma tarfa'u ra'saka, nappa engkau angkat kepalamu minas sujudi, dari sujud. Berarti sudah duduk di antara dua sujud. Fataquluha asyran, engkau lagi membaca 10. Jadi tinggalkanmi dulu, Allahummaghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Selleni dolo iyaro. Nasaba sempajang tasebbi asenna dibaca, dipigau. Iya. Engkau membacanya asyran, juga 10 kali. Tsumma tasjudu, kemudian sujud ko paimeng yang kedua kalinya. Fataquluha, engkau lagi membacanya asyran, 10 kali. Baca si 10. Tsumma tarfa'u ra'saka, nappa riakka si, kemudian engkau mengangkat kepalamu minas sujudi, dari sujud. Jadi purani sujud kedua yaro. Fataqulu asyran, baca si 10. Jadi nakko purani sebelum mengambil rakaat kedua, leppasiki yolo. Jangan langsung berdiri. Baca si yolo asyran bikka 10. Iya. Jadi rimunri purata sujud kedua, de na lettu, de na langsung menre tettong. Nikia leppasiki yolo baca 10 kali. Fadzalika khamsu wa sab'una fi kulli raka'atin. Rimakkuannanaro jumlah tasbih ribaca bikka 75 setiap rakaat. Ya, 75 kali setiap rakaat. Berarti nakko empat rakaat, 75 dikali empat, 300 rakaat. 300 jumlah, bukan 300, 300 jumlah tasbih. 75 dikali empat. Ya. Taf'alu dzalika fi arba'i raka'atin. Engkau melakukannya itu, melaksanakan itu empat rakaat. Wa in istata'ta an tusalliha fi kulli yaumin marratan faf'al. Aga naseng Nabitta. Wa in istata'ta, nakko mulle naseng pigau'i sempajang iyaro situngke-tungke esso satu kali ciceng, faf'al, pigau'i. Nah, nakko taulle situngke-tungke esso, setiap hari taulle pigau'i satu kali, lakukan. Nika iya, nakko de taulle setiap hari satu kali, fa illam tastati, nakko de taullei. Nah, nakko de taullei satu kali satu hari, fa fi kulli jum'atin marratan. Fa fi kulli jum'atin raka'atan. Situngke-tungke satu pekan, satu Jumat. Iyehe, istilahna kitta'ta, bahasana, de'na makkada setiap minggu. Idi'mi tu sebenarnya tau Indonesia makkada setiap minggu. Terpengaruh dengan hari Minggu. Sebenarnya engka metto cedde elo diroba penyebutan. Ya idi sellengnge sikessi-kessinna makkadaki setiap Jumat. Nasaba iyaro addekengetta idi. Sayyidul ayyam yaumul jum'ati. Pangulunna essoe esso Juma. Kuro mabbilang sebenarnya idi tu. Ya, sehingga tidak heran kalau pesantren-pesantren itu tania to tu esso Minggu, esso Ahad liburna. Liburta idi di pesantren esso Juma. Ya, nasaba memang itulah perhitungan kita sebenarnya. Ya, sehingga kitta'e makkada, nakko de mullei satu kali satu hari, satu kali dalam setiap Jumat, satu pekan. Ya. Tania makkada setiap situngke Juma, setiap pekan. Aga eloki esso Minggu, esso Ahad, eloki esso Senin, eloki Selasa, eloki Araba, esso Kamisi. Yang jelasnya satu minggu ada isinya salat tasbih. Neka iya. Fa illam taf'al, nakko de mulle pale satu kali satu minggu, fa fi kulli sanatin marratan. Nakko de taulle pale satu kali satu pekan, satu Jumat, cicenna sitaung. De'na makkeda langsung makkeda sisenna siuleng. Langsung ni nateppu. Tapi sebenarnya pemahaman yang kita dapatkan di sini, ya, satu kali satu minggu tidak bisa, satu Jumat tidak bisa, ya, satu kali satu bulan. De taulle satu kali satu bulan, satu kali satu tahun. Iya. Fa in lam taf'al, bae. Nakko de' taulle si satu kali setiap tahun, de' taulle satu kali satu tahun. Nasaba tidak ada mungkin yang memimpin atau bagaimana. Kita terlalu sibuk sekali. Wah, ada, super sibuk. Satu kali saja satu tahun tidak bisa. Makkedai kulana kitta e, fa in lam taf'al, fa fi umrika marratan. Nakko de' pole mulle satu kali satu tahun, cicenna si umuru'mu. De, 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 de. Lomo pa iya sempajangnge. Yang jelasnya, aja nakosong umuruta pole sempajang tasbih. Di sini sebenarnya ini, palalo pentingna ro sempajang tasbih, aja na nakosong dalam umurta. Makkeda 40 ni taung umuruta, na de' siseng pa gaga ise'na sempajang tasbih. 60 tahun ni umurta, na de'pa gaga sempajang tasbih lise'na. Apalagi 70 ni taung umuruta, na de' siseng pa gaga sempajang tasbihna. Ya, sibole-boleta nasekkue, naretta allomo-lomo ro Nabitta. Sekali satu hari, satu kali satu Jumat, satu kali satu bulan, satu kali satu tahun, nakko de' pale taulle cicenna satu umurta. Ya. Nakko purani pigau satu kali seumur, leppe'ni atu. Mangoloki matu ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Oh, ya, engkamu sempajang tasbihna lapong tau iyae." Di situlah kita pikirkan sebenarnya, hadirin hadirat, kecerdasan daripada pengurus masjid kita di Al-Multazam ini memikirkan semua kepentingan-kepentingan kita, dunia dan sampai akhirat. Lettu akhiratta ipikkirakiakki sehingga kita lakukan seperti itu. Jangan sampai engka matu jamaah Masjid Multazam makkeda, "Eh, Puang, de' iya nakungka massempajang tasebbe, Puang, nasaba pengurus masjid de' gaga programna." Leppe'ni tu matu pengurus masjid e. Ya, idi mani matu iyae. Insya Allah kita mulai sebentar malam. Ya. Begitulah kemuliaan sempajang tasbih. Jadi hadirin hadirat, insya Allah sebentar kita akan mulai. Kalau pengalaman tahun lalu, alhamdulillah, samanna tasengngega nakko massempajang duhaki sibawa sempajang tasbih pada tahun lalu. Mudah-mudahan seperti itu juga, bahkan mudah-mudahan weddingngi tattamba. Kita akan mulai jam 2. Ya, jam 2, insya Allah. Ya, situju-tuju iyaro. Tette 2 pigau'i, terkadang kita lakukan 45 sampai 50 menit. Pas selesai, massahur-sahur toi anak-anakta di subuh jam 3. Ya, supaya tidak terganggu daripada sahur-sahur, kita lebih duluan ambil bagian. Jam 2 sampai menjelang jam 3. Ya, puraki mattasebbe, moto toi anak-anak e massahur-sahur. Tapi sikessinna iyaro anak-anak massahur-sahur e, maccoe toi cinampe massumpajang tasebbe. Ya, tidur lebih awal jam 11 sampai jam 2. Ya, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, 4 jam tidur lumayan. Ya, 4 jam tidur lumayan. Insya Allah de' tacakkaruddu itu. Ya, insya Allah. Pada sitedduki, walaupun tidak ada pengumuman sebentar, pada siteddu-teddu manekki. Bunyikan alarm HP, karena saya juga bunyikan alarm HP. Bahkan saya meminta kemarin sama Pak Sekretaris, "Pak Sekretaris, ya, siapa tahu saya agak-agak larut malam, saya pulang dari jadwal, ya, passadianna engka makasoro di ruang VIP di masjid, biar mi saya tidur di situ, supaya nakko engkana lebih riolo hadere di masiji e, mattama ni teddu ka koro." Ya, insya Allah begitu perencanaan saya. Ya, supaya saya tidak terlambat. Ya, begitu maksud saya. Hadirin hadirat, kemudian terakhir saya sampaikan bahwa masijita iye engkana panitia sekke'na, sekke' pittara'na, dan tidak lama lagi kita akan membagi. Kita akan membagi. Kalau perlu 2 hari sebelum Idul Fitri ibagi ni. Paling lambat 1 hari sebelum Idul Fitri, ibageni iyaro. Nika iya tergantung dari orang yang mengumpulkan. Namo elo mabbagi panitia, nakko de'pa takkumpulu, aga lo ibage. Ya, jadi memang engka tu makkeda malebbi di malam Idul Fitri, tapi lebbi pa lebbi'na. Nakko engka memang natapassu, nappa wedding ribage, nasaba jangan sampai dipassui di malam Idul Fitri, na de'na wedding tabbage. Iga nelo bage na sibuk manenni e. Sibukni mabbaca-baca, sibukni maggere manu, sibukni mabburasa, sibukni aga. Iga nelo bagei. Netu kasi panitia e tau toma, katoma kasi eppona, katoma anakna kasi. Elokna jampangi di malam Idul Fitri. Siapa tahu engka upa anakna kasi de'pa gaga baju baruna, nelo tolo menre Pangkajene melliangi. Iya situ sekke elo ribage. Na pura memeng irampengakki makkeda, "He, magattini mappassu sekke pittara," nappa ibage. Ya, jadi insya Allah mudah-mudahan mulai hari ini sampai menjelang 2 hari sebelum Idul Fitri, engkana maka dia bagiang, kemudian dibagi secepatnya. Ya, begitu juga di musala SMA, khusus untuk ke lingkungan bocco-boccoe Polewali. Ya, sudah berpuluh-puluh tahun kita lakukan, ya, insya Allah mudah-mudahan juga sudah bisa dilakukan seperti itu. Nappai laporo iyaro singinna pengeluaratta lokka di kantor urusan agama. Nasaba kuro pusatna UPZ. Pusat UPZ di kecamatan, di kantor urusan agama. Ilaporo'ni makkeda siaga itarima, siaga yabbagiang. Ya, siaga itarima, siaga yabbagiang. Lapor manenni makkeda seku tarima, seku wabbagiang manengngi. Ya, nappalina tosi laporo'i menre di Pangkajenne. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'wat irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.